Job bup pen tuni tak en ding hi mawk hi ve. Tua hi na hampha mahmah hi hang cih gen nuam hang ei. Ina Lai Siangtho hi Job Lai Siangtho zong pen thupatna bekbek zong pen Bible study a nei le hang a kinei khin thei ding ahi ve. Nasia lua mete hi thupatna bekbek zong. A ciangin ah Pasian i pastor te na sermon khawng a siam mahmah te na Lai Siangtho pen tang khat bek tawh sermon tampi tak piangsak thei maw. Ina ahi zongin ah tuate ei khuak in hong ban nai lo ahi te maw. En a bubup mah in vel ni na, hih munah na en un la, Job a lian 1 a neu 1 pan simsuk ni ei. Simsuk ni na, a neu 5 ciang sim ni maw. In Job hoihna kize-et. Ur gamah Job kici min nei khat a om hi. Tua mipa a paubang lo, a thutang Pasian a zahtak mi khat hi a, amah in gamtat hoih lo peuhmah pel hi. Amah in tapa sagih le tanu thum nei hi. Amah in tuu 70, kalaoh 30, bawngtal kap 500, lapi 500 le nasem tampi tak a nei hi. Tua ahih manin nisuahna gam sungah Job hau pen khat ahi hi. Ama tapate inn khat panin inn khat ah a banbanin pawi bawlin pai kawikawi uh a, tua pawi a sim dingin a sanggam numei thumte in zong a sam kawikawi uh hi. Tua banga a bawl uh gal khat panin gal khat ciangin Job in a tapate samin amaute siansuah a, zingsangin tho baih-in a tate phazah tawh kizui-in meihal biakna a pia hi. Tua bang hiam cihleh Job in ka tate khialhna a lungsung sung uhah Pasian samsia kha thei ding uh hi, a ci hi. Tua bangin Job in hih tawntung hi. Hih munah bang thupi mahmah hiam cihleh, Job i thupitna maw? Bang thupi mahmah hiam cihleh, aman tapa sagih le tanu thum nei mete. Tua a tate in ah Pasian, a biak Pasian, a pa i biak Pasian a samsiat khak loh nadingin ah, a tate a dingin ah zingsang simin ah tho baih-in ah biakpiakna bawlsak ci. Hih ka muh ciangin ah bang ngaihsun ka hiam cihleh, ei nu le pate mete, i tate a dingin ah en tun, a pai lai zong om, a suak khin zong om, a neisa nih le thum a neisa zong om. En hih munah ken ka ngaihsut ciangin bang ngaihsun ka hiam cihleh, aw, hih bangin ah Job in ta 10 nei, 10 nei in ah ama kiangah om gai lo ci ni maw? Ama kiangah om gai lo in ah, zi nei khin, ta nei khin khawng om kha ding ahi ve. Tua mah bangah amah in ah, hih Job in ah, a tate a dingin ah mete, a tate a dingin ah zingsang simin ah biakpiakna neisak a cih pen thupi sa lua hi leuleu ing ei maw? Thupi sa mahmah ing. Eite in ah zong mete, i tate, khatkhatte bang hileh, biakna pia, thupha pia teng cih tha, i tate khawng mete, Pasian sungah nuam i sak kei a, Pasian hoihna i tel kei leh pen tate thupha piak ding nangawn pen a kizum hi ei maw? Papi ahi zongin ah, nupi ahi zong mete, tate pen, tate thupha piak ding, tate thungetsak ding cih khawng a kizum hi in ah, hih pen i nuntakpih mahmah ding a kisapna ka lung, hih ka sim ciangin ah maw, hong sukha mahmah khat ahihna maw, kisam mahmah, eite sungah zong kisam mahmah ahihna hong phawksaksa ing. Simsuk lai ni. A neu 6na pan, ni khat ni-in Topa omna ah vantung mite hong pai uh hi. Tua lakah Satan zong kihel hi. Topa in Satan kiangah, koi pan a hong pai na hi hiam? A ci hi. Satan in Topa dawng a, leitung khempeuh a lu pan a taw dong vak kawikawi in ka vak phek lengna mun panin ka hong pai hi, a ci hi. Tua ciangin Topa in Satan kiangah, ka nasem Job na phawk kha hiam? A paubang lo, a thutang Pasian a zahtak, gamtat hoih a leitungah mu kei ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin Satan in Topa dawngin, Job in Pasian hong phawk zahtak ahi hiam? Amah le a innkuan le a neihsate khempeuh a na ni-in kimkot ah daikhanin lo na hi mah. Ama hihna khempeuh ah thupha na pia a, Genzawh loin ama neihsa pung hi. Ahi zongin a khut ama neihsa khempeuh suksak lecin na maitang mahmah ah nang hong samsiat pah ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin Topa in Satan kiangah, en in, ama neihsa khempeuh na khut sungah kong ap hi. Ahi zongin ama taktak in ahih leh na sukha kei ding hi, a ci hi. Tua ciangin Topa omna panin Satan a paikhia hi. Tua ciang sim phot leuleu ni maw? Hih munah bang kimu thei hiam cih leh Job pen a hau mahmah, neihsa lamsa bangmah kisam lo, a hau mahmah. Hi in ah, tua kawmkalah aman zong Pasian it mahmah, Pasian in zong amah a itna, Pasian in zong tel mahmah ci ni maw? Job in zong Pasian a itna tel mahmah, Pasian in zong Job i a itna tel mahmah ahih ciangah, ahih tak ciangah bang ci hiam cih leh, Satan kiangah phaltaka ze-etsak mete. Ei zong Pasian i it, hih munah bang hiam cih leh ei zong Pasian i it mahmah laitakin, piangthak ing ci-in ah nuamsa in ah, i nuntak laitakin, hau pah ding, ka piangthak manin pil pah ding, hau pah ding, siam pah ding cih hi lo zaw in ah, ze-etna kithuak kha ding ahihna maw, hih munah kimu thei hi. Bang hiam cih leh Job zong pen hau mahmah, pil mahmah, siam mahmah ci mai ni maw? Hi in ah a hauhna pen kuama dem zawh loh hauhna. Pasian zong it mahmah. Pasian in zong it mahmah. Job in Pasian a it lam Pasian in zong tel mahmah. Ahi zongin ah ze-etna a tuah ding pen aman phal hi mawk ahi ve. Tua ahih tak ciangah eite zong piangthak gupna kitel, piangthak kaih teh, gupna kitel kaih teh, tun bel nasep senpi ning ei, haupa ning ei, ka cidam in ci ei, cih om thei lo in ah, a thuk zaw sem in ah Topa i muh a, a thuk zaw sem in Topa i phat leh, a thuk zaw mah a ze-etna hong pai ding a, ahi zongin tua ze-etna i zawh leh pen Topa in a hoihna hong musak ding ahihna maw? Tua in ah, Job zong pen Pasian in ah Satan in a ze-et ding phal. Ahi hang, a nuntakna a beisuak ding le amah a itna a kip nadingin ah bangci, bang hawisak hiam cih leh a nuntakna sukha ken a cih pen maw? In ah haksatna tuamtuam tuak mah ni, natna tuamtuamte tuak mah ni. Ahi zongin Pasian in pen amah i it kik theih nadingin, ama maipha i zon kik theih nadingin ah i nuntakna i hu pen mate hong kop lai-in ah, aman hong hawisak vilvel ahihna maw? Amah i phawk nangin ah hong hawisak vilvel ahihna kimu thei hi cih kigen nuam hang. Topa'n minthanna ngah ta hen. 13na pan sim lai ni maw? Nikhat a tapate le a tanute in a u pen uh inn ah an ne zu ne in om uh hi. Kamtai khat Job kiangah hong tungin bawngtalte in lokho in tua late gamta uh hi. Tua laitakin Seba mi hong pai-in mihingte a sutna namsau tawh gancingte that khin uh hi. Hih thu hong zasak thei dingin kei bek ka suakta hi, a ci hi. Amah in thu gen a, aman khit, amah khin kamtai dang khat hong tungin vantung panin keek hong kia a, tuute a ko dingin kei bek ka suakta hi, a ci hi. Tua pen a thugen mai-in kamtai dang khat hong tung leuleu in, Khaldaia mi hon thum in kalaohte hong sut a, namsau tawh kalaoh hong tuangte peuh that in, hih thu nang kiangah a ko thei dingin kei bek kong suakta hi, a ci hi. Amah in thugen a man khit ciangin kamtai dang khat hong tung leuleu a, a tapate le a tanute a u pen a inn ah an ne zu ne in om uh hi. Tua laitakin sehnel gam panin huihpi pingpei hong nungin a inn mun panin a tate denglum hi. Nang kiangah hih thu hong ko thei dingin kei bek kong suakta hi, a ci hi. Hih thu a zak ciangin Job dah lua ahih manin puanbalkek ah a sam metkhia in leilakah boksukin Pasian a bia hi. Tua ahih ciangin amah in, ka nu sung pan ka guaktangin ka suak a, guaktang mahin ka ciah kik ding hi. Topa in hong pia a, Topa mah in hong la kik hi. Topa min ka phat ta hen, ci-in ci hi ci. Hih munah hih teng peuhmah thuak leng ei vut le vai suak lo diam e te, hih nuntakna. Tua piangthak in ah, gentehna in ah nidang a i zak zel bang hi leh sawm a khat pia, a piak khit ciang a nasep senpi lo ahih ciang a pia nawn dah ni ei. I sen lak kisenpi tuan lo a zong a ci om thei mete. Tua in ahi zong a hih munah Job pen a etteh tang mahmah ahih dan maw, a etteh tang mahmah ahihna kimu thei hi. Bang hang hiam cih leh hih haksatna khempeuh, a neih a lam khempeuh, a tapa khempeuh, a neih khempeuh beimang. Ahi zongin ah aman Pasian mai mah zong veve a puan bal kek in ah amah kiniamkhiat tawmsukin lei-ah bokin Pasian maipha zong ci. Ei tua dan tuak leng hi kei tak ni mete, hi kei tak ni, kei a kipan maw. Bang a, bang lo khat, kam khat i zak bek zong hai ci-in ah nung a Sia David i hong cih dan a Facebook sungah lawnto pah maw. Bo lawnto pah in ah tua teng ah an va tuang viuviau ahih ciang ei a gualzo kisa e. A yang a tua i lottohna pen i guallelhna na hi zaw ci ciat maw. Tua in ah haksatna i tuah laitakin, ze-etna i tuah laitakin, gentheihna i tuah laitakin hih Job bangin ah mete kiniamkhiat in ah Pasian maipha i zon ding tua kideihsak hi hang ci kigen nuam hang ei, kei a kipan maw. In ah tua teng a lian buppi a khatna tua teng sim niainuai ni in ah, ahi zongin ah a tangtang a, a malmal a kong lak om in ah tuate simkhawm dingin ah kizawn nuam hang ei. A yang tuate sung hih a lian khat le a lian nih sungah Job in thuak zo mahmah ci ni maw. Ahi zongin ah a lian 3 panin ah 38 dong pen bang hih Job a lian hihte sungah bang om hiam cih leh a lawm teng thum in deihtak a a hih ciatciatna maw. Hih a lawm teng thum i hihna zong hih ci i hih ziau ciang a man mahmah ding tawh kibang e. A man mahmah ding tawh kibang. A yang na hih het lo, na hih het lohna khat den ciang gen ni maw. Tua ciangin ah thupi ka sak mahmah leuleu ah bang hiam cih leh a lian 2 a neu 9 le 10 sim lai ni leh. A lian 2 a neu 9 le 10. A zi in na upna khiam tuan lo ding na hi hiam? Pasian samsia inla sisuk mai in, a ci hi. Ahi hangin amah in a zi kiangah, numei haite kampau bangin na pau hi. Pasian tung panin a hoih sang i hih ciangin siatna zong sang lo ding i hi hiam, a ci hi. Hih thu khempeuh ah a kampau nangawnin Job khial lo hi, ci. Amen. Hih munah zong bang thupi sa ka hiam cih leh, ei, a zi in pen Pasian a up hang, Job i up zah a um lo kha ding ahi ve maw, hih ci pau suk ziau ahi te maw, numei kamtam mah hi zel lo dia. Ina, a zi in pen hih ci pau suk ziau ahi ciang Job i up zah a um lo ding. Ahi zongin a Job in a dawn kikna pen manpha sa mahmah leuleu kai ve ken. Ahi hangin amah in a zi kiangah numei haite kampau bangin ci. Ei hi leng mi ze aw, mi hai aw. Taikhia aw ci mang di veng maw. Ahi hangah aman pen, Job in pen bang ci hiam cih leh numei haite bangin ah kam na pau hi. Pasian kiang panin thupha sang i hih ciang, a hoih zong sang i hih ciang, a sia zong sang lo ding hi hiam ci-in ah, cihna pen manpha ka sakna maw. Ei, innkuan, Khristian innkuan, i nu piangthak, pa piangthak hi leh, a piangthak zaw penpen mah a kiniamkhiat ding, kamnem i tuh ding, a kilawmna kei mahmah a kipan maw tua, a kigen hi hang ei, a kitheisak hi hang ei maw. Tua hi in ah, hih munah tha ka ngah mahmah leuleuna tua hi ci hong gen nuam ing. Ina tua panin ah pai phei leuleu ni in ah maw. Pai phei leuleu ni in ah, a tangbup ah en ding hi ciang maw. Job a lian 5 a neu 17 ah en leuleu ni ei. Job a lian 5 a neu 17, Pasian in a tai mite mi nuamsa hizaw ahih manin vanglianpa taina thupi san in ci. Pasian in hong tai ciang bang dan a hong tai hiam cih leh, ei kitai dan a kitai gapgap lo mate. Ei bel, hei, tua na hi, tua ci ci ci-in ah, lengmang, lengmang leng kilawm e maw. Ahi zong Pasian in pen a it mite tai ahihna kimu thei maw. Natna khawng san, natna satna khawng ahih kei leh, ze-etna tuamtuam khawng i tuah ciangin ah Topa'n aw hih ka tanu in hong it takpi mah ahi hiam, mate, hong sanna, hong sinna ahi diam maw? Tua ahih manin ah, Pasian i hong taina pen, taina tuamtuam om ding, natna tawh hong tai zong om ding, nasep senpi lo, lungkiat thanemna tawh hong taina om ding. Ahi zongin tuate munah awncip lo in ah, kiniamkhiat takin ah Pasian maipha i zon ding a kitheisak hi hang cih gen nuam hi, kigen nuam hang ei. Tua ciangin ah, a lian 6 a neu 14. Pasian in, Pasian ka nusia a, ka nusia kei zongin hih bang lungkham hun, lawm, hih bang lungkham hunah lawm citak ka kisam hi ci. Hih munah zong nak kisap lua. Job i, Job Lai Siangtho, tang khat bek na sim kei unla, a patna pan, thupatna pan sim limlim le. Thupatna teng bekbek zong maw, Bible study khat hi, a bu sung khempeuh a cing hin, na sia lua, na sia sa lua ken, na sia sa lua hi ziau. Tua hi na, na sim limlim leuten, Job in lawm thum nei maw? A lawmte na, ahi mahmah ding tawh kibang in ah, bang a, Lai Siangtho sim leng maw, ahi mahmah ding tawh kibang in ah, ahi lohna maw? Thuman lo ah a taina uh ahihna kilang mahmah hi cih kigen nuam a ngei maw? I munah i nuntakna sungah, en tha i neih kei le zong tha hong pia thei ding lawm citak kisam mahmah hi hang cih. Lawm tampi neih ziaizuai zong bel bang a nop mah ding e. Ahi hangin ah khat le nih pen a citak mahmah i neih ding thupi mahmah hi cih. Ahihna maw, hih Job in ah lawm citak a kisapna a genna hi ei. Inah, tua ciangin ah a lian 8, a lian 8 a neu 7 ah, a lian 8 a neu 7. Tua hileh na zawn mahmah khit hangin a tawpna ah na hau kik ding hi. Hih pen khum i sa mahmah na. Na zawn mahmah khit ciangin hau kik ding ci leng, a Lai Siangtho in bel, i bang a, i ngaihsut ciang i lungdam he hana, i lung a dam he hana. A yang hih pen a lian 8 ah a thulu na en vo. A thulu mah, a thulu en leng pen Bildad in Pasian thuman ci, thuman hi ci ci. Hih pen Pasian kammal hi lo in ah, Bildad i kammal lai ta ve. Tua hi cianga hih i san zenzen kha ka le mete, Bildad Pasian kammal hi lo a, Bildad kammal hi cih kigen nuam a ngei maw? Inah en pen i san nunga hih zong pen, Bible study nu tu kha bul pana pia ding cih pen hih bekbek e, ka lungsim sungah hong suak e maw? Ka lungsim sungah hong suak in ahi hanga lah, Bible study ka ngah khat limlim ciang hih pen gen ding ci. A yang tu kum sung ngah ding maw ngah lo ding bel ci cia lo ci mai ni maw? Gen thei lo ahi cianga ngah zenzen kai ciang lungdam lua e. A dang mahmah et sawm nawn lo, hih bek mah hong pai pah lian. Tua cianga tu tunga FEBC sang ka kahna uh maw? Siapa na zong Lai Siangtho lui lamte hong phenpih ci ni maw, Lai Siangtho lui lamte hong sinpih inah. Hih pen gen cih tak hong gen lai ahih ciangah tha ngah semsem. Tha ngah semsem inah tua pen hih Lai Siangtho hih ka sim khak a tha ka ngah khak pen khial kisa lo, thuman mahmah ahihna maw? Inah en pen hih a Lai Siangtho i sim ziau ciang inah Pasian kammal takpi mah kisa kha maw? Kisa kha thei. Ahi zongin ah Pasian kammal ahi lohna maw? Kician takin ah hong gen hi cih, kigen kik nuam a ngei. Inah en zong sim kik kik leng, tha kingah mahmah hi cih gen nuam ing. Tua ciangin ah a lian 14, a lian 14 ah 7 panin ah 9 ciang sim leuleu ni maw? A kiphuk khinsa singkung nangawn in lametna nei buang a, a bul selkik in nungta kik thei hi. Lei sungah a zungte teek a, a bul sum a sih zongin guahtui ngahin singkung no in a selkik hi ci. I nuntakna sungah lamet bei mahmah kisa kha mah ni mete. Dam kei tak i ngei maw, bangci dana le cinah, i kingaihsut hun zong om kha mah inteh. Ahi zonginah hih Job in zong, guahtui a luan cianginah mete, guah hong zu inah tua guahtuite in a bul a kitansa lei sungah hong vuk cianginah tua tua sing in pen hong meng kik in ah hong nosuah kik hi a cih mah bang in ah, haksat mahmah munna pan mah in, lamet bei hun, lamet i bei mahmah hun mah panin ahi zongin ah, thoto in ah Pasian maipha zong lehang Topa in hong nusia paisuak lo ding ahihna, den a khatna i simna ah Satan kiangah phaltakin a ze-et ding sawl a, ahi zongin ah a nuntakna na susia ken a cih pen hih a deihna hi ding hi cih mate, kigen nuam hi hang cih gen lailai ni maw. Na i hong en zelzel ning in ah, na zong na en zelzel un la. A ciangin ah, a neu 19, a neu 19, a lian 19, a neu 26 pan 27, natna in ka vun a nektum khit hangin, hih ka pumpi mahmah tawh Pasian ka mu ding hi. Keima mit tektek tawh amah ka mu ding a, amah in kei hong khualmi et lo ding hi. Ka lungsim hatna a bei hi. Hih pen a tawpna lamah zong om mate. Hih pen in ah, natna tampi tak, gentheihna tampi tak, a tate in ah beimang, a neihsa khempeuh bei khin, lamet beihuai mahmah. Ahi zongin ah bang ci hiam cih leh, aman ah bang ci lai hiam cih leh, a nuntakna Topa in laksak nai lo ahih tak ciangin, hih munah bang kimu thei hiam cih leh, ama mit mahmah tawh Topa hoihna mu ding a ci ngiat mate. Keima mit mahmah, keima mit tektek tawh amah ka mu ding hi a ci lai hi. Hei, amah i muh theih nangin ah i nuntakna hong hawisak lai. Genthei kisa mahmah in, dam lo kisa in ah, beidong kisa in ah i hih phial zongin ah Topa in ah i nuntakna a hawi lai teng pen lametna khat hong koihsak lai ahihna maw, kimu thei hi cih tua kigen nuam ang e. Tua ciangin ah bei dekdek tai maw. Oh. Bei dekdek in ah, bei nai kei deuh e. 20 le, a tawpna penpen ah, 42 le 5, a neu 5 panin ah, a neu 9 ciang en lai ni maw. A neu 9 en lai ni ei. Tawm khat. A neu 5. Nidangin mi gen sawn bekin nang ka hong thei a, tu-in keima mit mahmah tawh nang ka hong mu ta hi. Tua ahih ciangin tu-in ka pauna sate khempeuh hangin ka maizum mahmah a, tu-in vut le vaikhu in nakpi takin ka kisik hi, a ci hi. Topa in hih thu khempeuh Job kiangah a gen khit ciangin Teman khuami Eliphaz kiangah, ka nasempa Job bangin keima thu na gen ding uh a kilawm bangin gen lo na hih manun nang le na lawmte gel tungah ka heh hi. Tu-in bawngtal sagih le tuutal sagih la-in Job kiangah paipih unla, note adingin biakpiakna in nei un. Job in note adingin thu hong ngetsak nadingin keimah in ama thungetna ka pia ding hi. Note haina zahin kong insak kei ding hi. Note in Job gen bangin keima thu a manin na gen kei uh hi, a ci hi. Tua ahih ciangin Topa sawl bangin Eliphaz, Bildad le Zophar nungta a, Topa in Job thugenna a pia hi. Hih munah kimu thei mate, dena i gen a neu 3 panin ah 38 ciang a lawmte in ah a hihna le ama dawnna tampi tak kimu thei. Hih munah kitel mahmah mate. Hih munah bang ci hiam cih leh, a lawmte thum in ah a gen ciangin ah, i sim ciangin ah ahi mahmah ding tawh kibang e mate. Dena a lian 8 a neu 7na bang hi leh ahi mahmah ding tawh kibang. A hiang ahi het lo, Pasian zia ahi lohna mate. In ah i kidop mahmah ding. Piangthak in ah, aw, kei piangthak in, piangthak. I lawm le gual in zong piangthak mah hong ci e. Tua ciangah ei zong piangthak kisa. A hiang ah cina, i ci i luna, i lawm i gual khat in ah, Pasian min mah tawh thu hong gen ding, tha hong pia ding e. A hiang ah tua pen na man lo citciat thei mate, na man lo citciat thei. Tua ahih tak ciangah kha khentel theihna a kisap mahmahna maw, kha khentel theihna a kisap mahmahna kimu thei sa i ngei hih munah. Inah tua ahih maninah i nuntakna sungah eite pen lawm, Pasian i upna sungah pasalte bang diakdiak hileh piangthak khin ding. I pianthak khit ciang pen hau pah ziazua ding inah neihsa lamsa kicing mahmah ding cih hi pah lo inah piangthak inah gupngah kitel inah thuktakin Pasian tawh i kinaih leh thuktak ma zetna hong pai maw? Zetna hong pai inah tua munah i puk het loh ding. Mata i puk het loh ding. Hih Job nuntakna sungah zong thuktak inah zetna ci kei ning. A neih khempeuh bei hi. Ahi zong inah Pasian in Satan kiangah a nuntakna la kei in, na hawisak in a cih pen toto kik a amah tawh i kimai, i kinai ding. Nidang inah hih munah, nidang inah mi i gen inah Pasian a tel hi napi in hih munah ama mit tektek tawh mete Pasian ka mu hi a cihna pen thupi a. A ciang inah i lawm i gualte zong thupi mah hi. Ahi zongin lawm le gualte pau khempeuh tawh i nuntakna Pasian umsa gupngah kitelsa khat a, Pasian sungah nuamsasa khat i hih leh i kim i pam ah thu khat peuhpeuh tawh mete i tha i nemsak het loh ding. Damlohna ahi zongin a tuamtuam i tuahkhak zenzen a leh zong tha nem het lo a mete Pasian sung mah ah tha la a i nuntak ding a kideihsak hi hang cih kigen nuam ang ei. In ai zong cing inah lawmte zong kahto ta mete. A yang la ei khawl thei mahmah lo cih dan. Cih dan, maih tawi phot leng bel a kitawitawi nuam dan hi na. Job in a tate khempeuh hih munah tha ka ngah mahmah leh i nuntakna sungah ka deih diak inah Job in a tate khempeuh ading zingsang simin biakna a piakna thupi sa mahmah ing maw? Tua ciang inah Job a upna khauh mahmah, gimna tampi tak thuak, a zi pen taibawl loin thuhilh mete, taibawl loin hih guapguap loin ah thuhilh mete, ahihna kimu thei hi cih kigen nuam ang. Hih munah Job in Pasian a itna hangin haksatna, sinna mete, sinna a kisuak mai ni maw, Pasian i upna sungah sinna tampi tak kithuak hi na, tuate sungah lamet bei lo taka sinnate i zawh leh pen khauh taka Topan eite hong zang ding a, hih Job zong hih 42na en suaksuak lai le hang, a neih, a nidanga a neih hauhnate tampi takte sangin ah hauzaw. A taten, a tanute bang leitungah ama tanu zah a melhoih om lo ci liang mete thupha a san dan. Tua pen bang hang hiam cih leh a khatna ah Pasian a itna a taisan lohna maw? Pasian a itna a taisan lohna. Tua ciangin ah lawmte in ah bangbangin thu genin hi mah taleh, amah zong banga Pasian mai-ah khial kisa lo lua ahih cianga a gen ngiapngiapna zong om mete. Amah le amah hi gawh, ei hi leng zong hi ding e. Pasian lah it mahmah a hianga i lawmten tua danin hong taitai le pen Pasian ka it mah, tua danin ka it ve, ama kiangah mawh keng, aman zong na ci. Ahi zongin ah a tawpna ah Pasian in ah bang ci hiam cih leh, nang pen kei pian ma in piang na hiam? Kei ka bawlnate kei bawl man bawl na hiam a cih ciangin ah, aw Topa khial ing ei, ka mawhna hong maisak o, kei bangmah hi keng ei a cih ciangin ah Pasian in ah a neihsa a lamsa pan kipan tanute tapate pia kik in ah a neih ngei sangin ah a zahzah in hoihzaw ahihna to kimu thei ahih manin ah, hih Lai Siangtho pen kei kong gen sangin ah a patna panin ah a bu in ah na na sim le, sim le hang pen tua sangin ah a thukzaw kitel ding hi cih kigen nuam ing ei. A za ngai mimal kim Topan a thakin thupha hong pia ta hen. Worship te a ni le. Nitak pha, Bible study te tha i ngah kim hia? A ngah kim dingin hong lamen ing maw? Hi in ah, a tha ngah ciang bek tawh a nungta hi lo in mate, i zuih zawh nading zong hanciam to in ah, tua i zuih zawh nadingin ah mate, thungetna mah kisam in ah mate, tu in ah i vekpi nading to in ah mate, den ah i zak thute i zuih zawh nading ahi zong den ciangin mate, worship ah, phatna sungah Pasian ompihna i ngah nading Kha Siangtho mah muak in ah amah mun pia khawm ni. Halleluiah, Topa Pasian nangma tungah lungdam ung ei Topa. Oh, na tate nong itna nong hehpihnate kicing in Topa. Oh, ni khat khit ni khat Topa nangma hehpihna sungah, oh, Topa Pasian kote nong ompih a nong tonpih a Topa. Oh, na maiphate nong ngahsak a Topa. Oh, ka hihna khempeuh uh Topa, lawhcin daupaina nong pia, cidamna nong pia Topa. Oh, Topa Pasian, ka muh ngei nai loh thupha, ka zak ngei nai loh thuphate hong musak, hong zasak Pasian, nangma tungah lungdam thu kong ko uh hi. Oh, Topa Pasian, mailam ka neih lai hunte uh ah zong Topa, oh, tuni a ka zak uh Topa Pasian, nangma thu nungtate mah bangin Topa, oh, nangmah tawh nungta khawmin, oh, nangmah upna sungah Topa picinna kote nangman hong guan ngiat ta in. Oh, halleluiah. Rabba, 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 rabba. Oh, Kha Siangtho aw, nangmah hih lai munah mun kong pia ngiat uh hi. Oh, phatna biakpiakna sungah Kha Siangtho nangman na hong sem ngiat ta in. Suakta lo mite tungah suahtakna hong ngahsak ngiat ta in. Dam lo hong pai mite tungah damna hong piaksak ngiat ta in. Ka hun ka baite khempeuh Jesu min suangin na khut sung kong ap uh bang le kong biak Topa Pasian aw. Amen. Amen. I Topa phat kham ziahziah ni. hang. Amen. Pasian vangliatna pahtawi khawm ziahziah lai ni. in tawlkhia. Lungdamna tuipi bang kangin dim leta, Kha Siangtho omna ah suahtakna hui dun kilamdai, hui dun kilamdai, musia hong kikhel, kidal kihemna a vekpi in tawlkhia. Lungdamna tuipi bang kangin dim leta, Kha Siangtho omna ah suahtakna om. Amen. Kha Siangtho omna munah suahtakna om hi. Amen. Tua i Topa vangliatna, i Topa itna lungngai khawm in ah, amah pahtawi khawm in ah, amah bia khawm lai ding hi hang. Amen. I hihna khempeuh tawh hong it i Topa hi. Amen. Kham le gunte lei zo lo, pilna siamna tel zo lo, man piak thei lo, lamdang nong itna lian. Bei hun kiam hun om ngei lo, kei nong itna mong nei lo, a hang om lo, nong itna lamdang hi. Kham le gunte lei zo lo, kham le gunte lei zo lo, pilna siamna tel zo lo, man piak thei lo, lamdang nong itna lian. Bei hun kiam hun om ngei lo, kei nong itna mong nei lo, a hang om lo, nong itna lamdang hi. Tua hi ka nuntakna uh. Oh, ka thahatna nangmah bek na hi Topa. Ka thahatna, ka lametna hi. Amen, halleluiah. Nong itna deidan nei lo hi, guptuak nei lo hi, a kicing itna, nong itna balla nei lo hi, sala nei lo hi, lamdang lua hi. Itna Pasian. Nong itna deidan nei kei Topa. Itna ngaihna lasak ding tampi a om phial zongin, nong itna la bang hong sukha om kei. Thuhoih thu manpha tampi gen ding a om phial zongin, nong itna thu bang hong bun zo om kei. Itna ngaihna la ka sak ding, itna ngaihna ka sak ding, nang la tampi a om phial zongin, nong itna la bang hong sukha om kei. Nong itna thu lo hong bun zo om kei. Thuhoih thu manpha tampi gen ding a om phial zongin, nong itna thu bang hong bun zo om kei. Amen, halleluiah. Tua hi ka nuntakna bul, ka thahatna, ka lametna, ka thahatna, ka lametna. Ka thahatna nangmah bek na hi Topa. Amen, halleluiah. Deidan nei lo hi. kicing a kicing itna tawh nong it Topa. Nong itna. Nong itna. Bangla nei lo. Sak theihpi ding nang nei kei ung Topa. Sangla nei lo. Nangmah nong it lo a. Oh, nong itna. Nong itna. Deidang nei lo hi. Zuptuam nei lo hi. A kicing itna. Nong itna. Bangla nei lo hi. Sangla nei lo hi. Lamdang lua hi. Itna Pasian. Nang a ding a haksa na khat bek zong om kei, sepla an nei lo Pasian. A piang thei lo nate, a piang thei lo laitak, a piangsak thei ka Pasian. Nang a ding a haksa na khat bek zong om kei, sepla an nei lo Pasian. A piang thei lo nate, a piang thei lo laitak, a piangsak thei ka Pasian. Oh, nang a ding haksa na khat bek om kei. Oh, na khat bek zong om kei, sepla an nei lo Pasian. A piang thei lo nate, a piang thei lo laitak, a piangsak thei ka Pasian. Nang a ding a haksa khat bek om kei Topa. Nang a ding a haksa na khat bek zong om kei, sepla an nei lo Pasian. Hei, a piang thei lo na khat bek om kei. Nang sungah piang thei lo khat bek om kei Topa. Hei, amen, halleluiah, pulak khawm ni. Oh, a piang thei lote, a piang thei lo laitak, oh, a piangsak thei Pasian. A ding a haksa na khat bek zong om kei, sepla an nei, oh, sepla nei lo pa. Piang thei lo nate, a piang thei lo laitak, a piangsak thei, oh, nang a ding a haksa om kei. Nang a ding a haksa na khat bek zong om kei, sepla an nei lo Pasian. A piang thei lo nate, a piang thei lo laitak, a piangsak thei ka Pasian. Nang a ding haksa na khat bek om kei Topa. Nang a ding haksa khat bek. Nang sung a piang thei lo na khat bek om kei Topa. Halleluiah, rabba, rabba, rabba. Nang na sem thei hi Topa. Nang sep theihna kiciangtan kei Topa. Nangma sep theihna kiciangtan kei Topa. Halleluiah. Rabba, rabba, rabba. Piang thei lo nate a piangsak thei Topa nang kong pahtawi uh. Nang kong liansak uh hi Topa. Oh, rama, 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 rama. Nang a ding haksa khat bek, nang a ding haksa khat bek. Oh, nang na hoi, nang na kilawm hi Topa. Phat ding na kilawm, phat ding na kilawm hi Topa. Phat ding na kilawm, na min kilawm, na min kilawm, na min kilawm hi Topa. Na min kilawm hi Topa. Na min kilawm. Oh. Na min kilawm. Seplah nei lo Pasian. Oh, nang sungah piang thei lo. Halleluiah, rababa. A kicing itna tawh hong it Topa nangmah kong pahtawi uh hi. Nangmah nong itna Topa gul le khamte in zong lei zo kei Topa. Pilna siamnate in zong tel zo kei Topa nong itna. Oh, a kilei zo lo itna tawh na tate nong it a. Oh, a kicing itna tawh nong it a, thupha namkim hong pia Topa nangmah tungah lungdam thu kong ko uh hi. Nangmah kong pahtawi uh hi Topa. A sang penah Topa nangmah kong lamto uh hi. Oh, a sang penah Topa nangmah kong koih uh hi. Oh, na khempeuhte sang a sang zaw ah Topa nangmah kong koih uh hi. Amen. Phatna pahtawina ah Topa Pasian. Oh, nangmah kong biakpiaknate uh Topa nangmah ompihna, nangmah tonpihna nong ngahsak manin lungdam thu kong ko uh hi. Oh, nangmah sungah kote hong hausak in. Oh, nangmah sungah kote hong damsak in. Oh, a kicing hehpihna kote nong ngahsak manin nangmah tungah lungdam thu kong ko uh hi. Phatna biakpiakna sungah hih ciang nong gualzawhpih lungdam ung Topa, ka neih lai hun le vaite khempeuh sungah zong nangmah Kha Siangtho mah nong makaih ding lunggulh in Jesu min suangin na hehpihna phatin thu ngenin kong kiap uh hi, vanglian kong biak Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Lungdam ngei mate, tuni Topa, worship team te hi ta leh, bang, lamakaite mate, Topan neltak hong zatsak ahih man Topan thupha hong piaksak ngiat hen aw. Lungdam ngei mate, tuni nupi hun ah mate, khatvei kang kikhopna hi ci a om leh, Jesu min tawh mawk dingsak un ci, Jesu min tawh muak nuam ung ei, dingsak po. Mai na piaksak o le. Na min tawh, na omna tawh, na khua tawh hong dam gen o le. Kei ka min Nuam maw. Ka omna pen Kajang Songgaichua hi e. Hi na, Kham ah ka tenna uh Tedim maw. Nupi hun ah kong kikhop cilna hi e. Lungdam mahmah ngei, kikhawm zel o, Topan thupha hong piaksak hen o le. Lungdam mahmah ngei mate, tuna i hunte paisuak pah ni na, sumpi dong ding mate, sumpi dong ding, Khaikhai nu, Nu Mawi le Nu Lam Niang maw. Sumpi hong ngapsak ding, Nu Khawl Lian, Jesu min tawh a muak hi ni le. Lasak, bang a le, hih sumpi don sungah mate, la hong saksak ding Gilgalte. Ci ni le, Jesu min tawh biakpiak muak ni ei. neihsapna nei ni. Itna vangliatna minthanna tawh kidim a nisim naisim hong cing hong kem hong nusia ngei lo a vanglian Topa aw, lungdam ung. Tuni in Topa na thawhkik ni in Topa sun tawntungte nong kithuahpih a tua bek tham loh tuni in Topa aw nitak hunah Topa khatvei hong kipansak kik na hih man lungdam ung. Na ompih nasate hangin na min siangtho kong phat uh hi. Pa aw, tu in Topa aw, ka pumpi uh ka ha bek tawh hi lo in nong piaksa Topa neihsate tawh nangmah biakpiak dingin kong painate uh a ka khiatna hih sumpite Topa nangman thupha hong hisak inla, aw, a zangkhang, aw, Topa a zekkha mite a dingin, aw, lamet bei mite a dingin lametna thak a ngahna uh leh, aw, dam lo mite a ding damna leh Topa, aw, a zangkha mite a dingin, aw, Topa nangmah itna a thakin a tel semsemna uh hong hisak ngiat ta in. Tua bek tham lo Topa a biakhia mimal kim khut le bante nangman thupha hong piaksak inla, a sepna a bawlna uh a mapai daupaina leh, aw, Topa aw, nangmah tawh kinaina leh boss-te maipha ngah in Topa, aw, khasumte a khan ziahziahna thupha hong hisak ngiat ta in ci utin nong hehpihna hangin lungdam ko in hih sumpite na khutkuak muanhuai sungah Jesu minin kong ap hi. Cell group Gilgal te mate na sia luai, siam luai, Topan thupha hong piaksak ngiat hen aw maw. Sumpi donte hi ta leh, apte leh Topan thupha hong piaksak ngiat hen aw. Tuna mate lasa ding hong kipia om ina maw. Ina, Daniel Khual, tua sam ni la, tua khit ciang mate Sia Lun om leh, Sia Lun. Tuate khia la kizomin sam suak ni leh. Khutbetna tawh muak ni ei. Hello. Hong zuan kik ing cih tawh Pasian min phatna hong nei ning ei. Hong zuan kik ing, Topa na khe phunga, ka kha gilkial le dangtakin hong ngai e. Na mai-ah suan ding hoihna ka nei kei a, lah ding nei keng ka luan hi tu hi lo nga. Lungsim kitamzan in, Topa nang hong zuan in, nong kawina ang lungphu ka ngai ve. Nong itna le nong hehpihnate ka sungah mei bangin hong tawhkhuang zel aw. Kei hong zangin Topa na gam a ding, muk le kamte a bawl Topa nang na hi. Israel mite a pikhia dingin dangawk Moses na zat bangin hong zang aw. Lungsim kitamzan in, Topa nang hong zuan in, nong kawina ang lungphu ka ngai ve. Nong itna le nong hehpihnate ka sungah mei bangin hong tawhkhuang zel aw. Nang hong deih ing, Topa nang kong deih hi. Leitung cinna To Jesu nang kiang ahi. Na sianglim bel lo, kua sianglim bang belin, sawl bang hei-in kua siang zuan ding ka hiam? Lungsim kitamzan in, Topa nang hong zuan ing, nong kawina ang lungmu bang ngai ve. Nong hehpihnate ka sungah mei bangin hong tawhkhuang Itna mei bangin hong tawhkuang zel aw. Ka sungah mei bangin hong tawhkuang zel aw. Ka sungah mei bangin hong tawhkuang zel aw. I phat Topa'n minthanna ngah ta hen. Na manphat lam na thei hiam cih tawh tha la khawm ni ei vekpi in. Topa'n Kalvari mualah nunna khaici tuh khin ta, tu-in hong po khin ta a, gah masa bel gah khin zo. Tua khaici in Pasian ta Jesu na up leh nang zong gah ding, na up kei leh na hut ding hi. Nang le kei hinna dingin Jesu kitu zo. Hun khat lai-in Satan tawh man kibangte i hi a, tu-in Pasian itna hang Jesu tawh man kibang zo. Jerusalem thak Jesu tawh a luahkhawm ding i hi ta. Vantung mite sak thei lo, sisan la sa thei ding vanmi sang i lian zo. Na manphat lam na thei hiam? Na thupit lam na thei hiam? Bangzah takin manpha hiam? Genteh ding om lo. A hunte kikhel zongin i manphatna kikhel lo. Topa Jesu manphatna tawh a kibang te i om. Topa'n Kalvari mualah nunna khaici tuh khin ta, tu-in hong po khin ta a, gah masa bel gah khin zo. Tua khaici in Pasian ta Jesu na up leh nang zong gah ding, na up kei leh na hut ding hi. Nang le kei hinna dingin Jesu kitu zo. Hun khat lai-in Satan tawh man kibangte i hi a, tu-in Pasian itna hang Jesu tawh man kibang zo. Jerusalem thak Jesu tawh a luahkhawm ding i hi ta. Vantung mite sak thei lo, sisan la sa thei ding vanmi sang i lian zo. Na manphat lam na thei hiam? Na thupit lam na thei hiam? Bangzah takin manpha hiam? Genteh ding om lo. A hunte kikhel zongin i manphatna kikhel lo. Topa Jesu manphatna tawh Lungdam lua ei mate, patna langsa Sian Lun le Daniel Khual tungah Topan thupha hong piaksak ngiat hen aw, a awte hong zatsak semsem ngiat ta hen aw. Bang a le thuzaksakna cin hi mate, nupi hun lam, nupi lam pan talent maw, talent nung kha pen 870 kingah maw, no nupi teng in nang khiat man uh hi ci lungdam ko ung ei. Topan a khia zo semsem in Topan thupha hong piaksak ngiat hen aw. Tua ciang i anpham a pia nuamte pen a nungah a bung, bang a le i bungpia sungah maw kikoih thei hi. Tua takah pen nin bung hi lo in ah antang bung hi cih zong gen nuam ing ei maw. Jesu min tawh gen nuam ngiat ing. A lungdam ei, tuna mate, i siamah nu ci ni, siamah Dim Boih mate, Jesu min tawh biakpi in ding to in ah Jesu min tawh a muak ziahziah hi ni. I vekin in tu kik nei le lungdam ei. Na muak uh Kha Siangtho in note hong lawng kim ciat ta hen. Lungdam mahmah ei, tuni in ah dena Sian Lun in langsakna sungah To Jesu manphatna tawh a kibangte i hi lawm ci ngiat mate, tua pen ka lungsim lawng kha mahmah hi. Bang hang hiam cih leh To Jesu manphatna tawh a kilawm dingin nang le kei a dingin Jesu sisan luang a, tua Jesu sisan nang sungah hong om a, tua Jesu sisan in nang sungah teng ahih manin ah tua manphatna tawh a kilawmte hi hang. Amen. Tuni in ah a hoih penpen in i kizep theih, i kizep zilzialna zong tua Jesu hang hi a. Numeite bangin a samkha lah a tuamtuam mate, kha khat a khat vei bang laih nuam phial. Hun pia zo lo hi zaw a sum om. Tua khempeuh na khempeuh pen i Topa hehpihna, i Topa kiang pan ah i ngah thuphate ahih manin ah i biak Pasian minthanna le pahtawina khempeuh tang masa ta hen. Siamah nong cih uh ciang kei a dingin ah yen khong. Thak lo liang in ah lamdang kik zaw. In ah a masa in ah lungdam ing ei. In tuate bel thu, i ciamnuihna zong ci kawm ni maw. In ah Nu Dim mah ang ci zaw, bo nuam zaw. In ah kimaingapna zong om zaw, zong bang a kilawmtatna zong om zaw maw. In ah tuni a thak in ah Kawlgam pan hong paisia zong tampi om hi teng ah, tuni in ah ei pawlpi in ah Mission Sunday ci in ah i bawl a, tua lakah hi lah i siate mate, sia teng li bang tucim tem in ah amau in hong ngen le zong ahi hi napi in ahi zongin ah kei hun pha khat hong ngahsak ahih man, hong hawm uh ahih manin ah Topa tungah zong ka lungdam, sia siamahte tungah zong lungdamna pulak ing. Tukal ni nih ni pen i nizam, i pawlpi bup i nizam maw, in ah amah zong pen damlohna nasia lo mahmah in ah ni nih ni zato pai in ah, siavuante in ah, siamah Cingpi a pai masa hi in, nang na pai inla kei man nai lo, kei tak ciangin ah nang na delh phot in ci in ah, siavuante in ama phung a khawl ahih ciangah kei phung siavuante in khawl lo in ah siamah Cingpi khawl in ah siamah Cingpi va tung in ah, tua khit ciangah ahi hang vai lem lohna pawlkhat om tak ciangin ah kei nungdelh in ah, ken nungdelh in ah, tua le inn nuai ah palikte tawh kitawng phot e. Hong khawlna phung na, nambat hong lak in ci. Kong lah ding om lo, ahi hangin ah i inntung pan a siavuante hong sapsak mah, na mah tawh a siavuanpi pa na pen na sanggamnu sam in a cih tak ciang, hong sam ahih tak ciangah tua teng ngen. Ahi hang amau zong i phung khawlna kei phung sungah om lo i tak ciangah amau zong deihzah tak hong ko suk pah maw. Nang a mu hi phot vet ven maw tawh. In ah na deihzah uh na pau phot uh leh cih tawh om in. Nidang ciang kong pai kik ciang no khiang tawn nawn lo ding, ken lampi tampi thei cik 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 thei ziau ding in ah tua tawh lut ziau ding cih tawh kei zong kiheh nem mai e maw. In khat veivei ciang maw kha ngaungau e maw hong cih dan uh. Ahi zongah ei i ngam i lei hi lo ahih manin ah eite in ah lut hun lopi a ut bangah kilut thei tuan lo maw, sikan om ahih tak ciangah zong amau lam pampan zong khialsak hang. Ahi zongin a kha penpen thu hong ko dikdek in ah kei zong inn tungah tutna tungah tu ni, nizam pen amah danman zaih dingah na pai, tua kikal ah kei tu hithiat in ah, tua leh siapa in message hong lut vat in, ui, ka lai sai hi, kilamen kei ta keng ngei ci. Ka nuih lah, ka lungdam, ka lungdam ta ciang, ka kilamen lo lua ka hih ciangah ka nuih hong suak hiauhuau pang e mah. Eni cihnopna ah, na khempeuh mate Pasian hong gelsak diamdiam ahihna zong phawk peuhmah ing ei. In Pasian in zong tonpih Malaysia ah peuhmah ah hih bangin ah mission tawh kizom kha ding cih khawng zong ka lungsim sungah zong ngaihsun ngei kei veng aw. Ahi zongin Topa a phatphat leng Topa in damdam hong puakpuak ahih lam phawk ing. Zato pai cih zong pen na baih hel lo ahih lam zong phawk ing. Nidang a community te a hong ka hawm thawh vial a leh pen ei i kipat tak ciang na baih vet lo maw. Ina i hun pen khat i hi tengah, khat i hi tengah a tuamtuam hong hi in ahi zongin ah tua khempeuh hih panin ah pawlpi mite in ah sia siamahte in ah thunget simin nong phawkna hangin ah ka innkuan un hong cidamsakin kei i maban sepna hi taleh, innkuanpihte sepna ah hi taleh, hih mun pana thupha nong piakna uh, hih mun panin khitui naptui tawh thu nong ngetsaknate hang un ah ko innkuan in ah hih tungtawnin ah Pasian kiang pana hong luang thupha tampi tak ngah beh ka hih man un ah tua Topa tungah zong lungdamna pulak ing ei. In ah tuni pen tusun in ah i sia siam mete in zong tampi tak hong ngen khin in zong kicing peuhmah khin in ah kei tawh tuni takin ah Topa kammal i kikup khop dingin ah kong teel ahih leh i siate hun zat hong sau sat simsim zel in ah en i zat tak ciang hong khawl thei kei leng maw. Tua dan zong om thei ahi, na hi ngen sam ni ngei maw. In ah i Pasian kammal i kikup khop dingin ah Rom a lian 12 a neu 6. Tua ahih manin Pasian in hehpihna hong piak khongna tawh kizui-in i siamna a tuamtuamte zang ciat ni ci. Tua ciang na ciang sim ding hing. Hih tawh kizui-in ah a thulu dingin ah i kiphalna ka le Pasian in pen zat theih nading mun tampi tak hong nei hi. Siamna tuamtuam pen Pasian in ah mihing ah i pian khit ah hih pen nam khat tahtek a tuamtuam nam nih nam thum a nei zong om a, ahi zongin ah nam khat tahtek pen a pasa. Ngensiatna lam siamna hi lo ding a mate. In ah hih mun san ah ka deih bulpi in pen Pasian in ah Pasian hehpihna hong piak khongna tawh kizui-in a cih pen Pasian in hehpihna hong piak khongna tawh kizui-in a cihna pen tawh tha la dingin ah lunggulh masa pen ing. Tuni-in ah hehpihna hangin ah siamna tuamtuam Topa'n hong pia a, pawlkhatte hi leh music siamna, ahih kei leh lasak siamna, sianlunte dan a khuang kelkel dingin ah tua tawh mite lungsim lawng kha mahmah ding ci ahi zongin ah, ahih kei leh laihilh siamna, ahih kei leh tuucing siamna, pawlpi kep siamna ci ahi zongin ah Pasian in ah pen mihingte tungah siamna a tuamtuam tek, nam khat ta tek in ah Pasian in ah hong pia ciat hi. Tuate pen nang i kiphal a, i hih leh i kiphalna tantan pen i Topa nang le kei hong zang nuam ahi hi. Hong zat nang mun pen ei lungkham huai vet lo e. Ei patah huai vet lo. Nang na kiphalna ka, kei ka kiphalna ka hi leh mun tampi tak Pasian nasep nading pen na awng mahmah a. Tua hehpihna, piak khong hehpihna tawh a kizui in ah eite in zong i siamna pen ei minthan nading hi lo in ah i Pa minthan nading in ah a zang dingin ah tuni-in i Topa nang le kei hong deih hi hi. I siamna khat peuhpeuh bang kisak theihpih dingin ah man neisak pah dingin ah Topa'n hong deih lo a. I siamna tawh kizui in i piak, i kalsuankhiatna, i kipiakkhiatna tungtawn in ah Pasian in ah a nungzui mate nasemte pen lokho mate bawng lokhote pen Pasian in ah a muhna tuam kei un ci pen maw. A nung en tuate pen buai masa, tuate i buai masak ding hi lo in ah i Pasian in i kiphalna tungtawnin, i sepkhiatna tungtawnin, i kalsuankhiatna tungtawnin, ma i pankhiatna tungtawnin, i huhna tungtawnin ah tuate pen a nunga hong pia nuam zaw i Pasian ahi hi. Tua ahih manin ah Korin sungah Korin masa a lian 2 a neu 25 sungah Pasian kammal sungah na om hi. Tua siamna tuamtuamte pen Pasian hong piak tak ciangin ah ei minthan nading hi lo a, ama minthan nadingin ah a zang dingin hong deih a. Tua i kizatkhiatna sungah zong ei mun tekah tuni-in ah i siapa sia siamin hong gen hi. Pasian in bang sem dingin hong deih hiam cih pen teltakin ah i theihna ka hi leh buaina om lo penpen hi. Tua ahih manin ah tua i theih nadingin ah Korin masa a lian 12, 25 sungah a genna sungah bang, tua sungah en suksuk hi lehang, a ban a kim a tengah hi zongin a sim lehang bang om hiam cih leh pumpi nate tawh Pasian in ah hong genteh e maw. Tua pumpi nate i cih pen khat pen mit pen amah hi tengah om. Na khempeuh i muh kim theih nadingah a sang penpen mah ah hih mit om. Lu pen amah ngaihsutna a tuamtuam a neih theih nadingah a sang mah, a sangna munah om. Khut pen ama hih munah om. Khe pen ama khe hih i din theih nading munah om. Ahi zongin ah tua Pasian hong piak siamnate i zat theih nading, i kiphalna, i kipiakkhiatna sungah ei mun lopi ah hih khut in ah kei khe ut ing ei ci-in ah khut hong khe ang om veivei le bang i ci tam? Lampai la nuam lo ding. Min zong hong en en ding, min zong lamdang sa ding. Ei la i sepna sungah lawhcing lo ding. Khe zah ah khut pen hat lo ding. Ahih manin ah ama mun lopi om ahih manin ah a nasepna banah matun zo lo ding hi. Khe in ah zong, ahi, lam paipai tawl lua ing ei, ngim lua ing ei, ci-in ah hih a khut tawh kikhek ni ei khawng na ci zenzen hi leh, ama mun lopi ahih manin ah a veng a pam teng hi cing zam duahduah dingin ah lem het lo ding hi. Tua ahih manin ah Pasian ading kiphal takin i kipiak khit tak ciangin Pasian hehpihna tawh i ngah thuphate, siamnate tawh Pasian adingin i kalsuan khit tak ciangin ah ei mun san tekah i om theih ding pen thupi ka sa mahmah hi. Jesu gumpa le honpa i san tak ciangin ah Pasian nasep i cih zong pen en a pastor bek, Pasian thungetna bek bek Pasian nasem kisa kha a na hi dek lo hi. I inn ah hong pai a cimawh mahmah khat bek na tawm, om nading nei lo a na inn ah zan khat zan nih na ngiahsakna bek zong Pasian nasepna hi. Keima min tawh tuisik hai khat na leng a suahte pen thaman ka pia ding a ci i Topa hi. Tua ahih manin ah ei mun san tekah mit in zong ama mit munah om henla, khut in zong khut din munah om in, khe in zong khe din munah om in, bil in zong ama mun sanah om hileh, i Pasian in ah, i Pasian pumpi, Jesu pumpi i lamkhopnate sungah na lian tampi tak kisem ding a ma kitun zo ding hi. Khe in zong kei sep bek thupi cih bang om thei tuan lo hi. Khut in zong kei bek in sem, kei sep bek thupi cih bang om thei lo. A vek ah a kingawm khit tak ciangin ah i khe in lam pai, i pai nopna khat, i tun nopna khat, lungdamna thu i ngen nopna khat ah i khe in zong hong paipih, ei tak khe in hong paipih tak ciang a en lungdamna thu va ngen kha. I khut in a cina mi khat thu va ngetsak, dam lo mi khat kiangah va pai in thu va ngetsak. Nek ding dawn ding a nei lo khat, nek le dawn a kicin nadingin ah amah adingin hih khut in piakhia. Tua teng khempeuh a kingawm dimdiam in ah a sep tak ciangin ah etlawmin zong mazangin lawhcingin Pasian minthangin Pasian gamzaina a piangkhia ahi hi. Kei bekin sem le ding e, kei bekin hih thei ing, kei cih lungsim in pen na lian tampi tak hong semsak lo a, a nuai lam hong kia, hong kisaksak zaw hi. Tua ahih manin ah Efesa sungah, Efesa a lian 4 a neu 2na sungah, Lai Siangtho mahmah sim ni maw? Efesa a lian 4 a neu 12. Hih nasep a tuamtuamte khempeuh a sem thei dingin Pasian mi khempeuh kingingkhawlsakin Khrist adingin na semin Khrist pumpi a khansak theih nading deihna ahi hi ci. Khrist pumpi a khansak theih nadingin ah deihna ahi hi ci. Tua ahih manin ah i sepna khat pohpoh ah Pasian hehpihna hangin ah i ngah siamna khempeuh ah Pasian mah bulphuhin, Pasian mah liansakin, aw Pasian hangin ah hih ciang ken a sem thei, Pasian hangin ken a piakhia thei, Pasian hangin ah ken a kalsuan thei hi ing ci-in ah Pasian mah liansakin Pasian minthan nadingin ah i sepna, i piakkhiatna, i kalsuannate ah Pasian mah bulphuhin Pasian mah liansak ding hi hang. I Topa hong koihkoihna ah lungkim takin om leng a nop dan nop lua hi mai. Bangbangin kingen ta leh ei adingin nuam lua hi ven, nak nop hi ven. Muan le guam ah ka om zong Topa nang kei nong ompih hi cih la khawng i saksakna pen tuate a nak kicin hi ven. Haksa i sak mahmah dan in munah zong Topa hong koihna om le hang a nop dan. Nisim Topa hopihna i ci vet a kammal zong pan zong hong pai a, phatnate sung panin zong hong pai in ah nuam cihtakin nuam hi. Tua ahih manin ah Topa hong koihna ah neu cih om lo, lian cih om lo a, Pasian in ah i sepna bangbang a hun khat ni tak ciangin ah thaman hong pia ding pen i Pasian hi zaw ahih manin ah leitung i muh theih thuphate hi masa lo a, sum le paite hi masa lo a, van ah i manawh ding tua hamphatna, tua thamante mah mitsuan zawh in ah Topa hong koihkoihna mun ah tang takin ah, hangsan takin ah a om kim zo ding i malkem khat ciat Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. David pen tu sung pen hih kong sermon ding pen ka ngen nopna tam lua in kihi ci ngawp e. Ngen nop hau ngawp e maw. Ka sungah Topa hong hopihna tampi tak kem khin kai ciang kei a ding a, ken pen bang a ka ngen nop tampi tak om ci ni. Ei zong ngen kitukalh ngeu na ngaihdan na siamsak un la. David pen a tuucinna Topa phatphat ahih tak ciang a, Topa in bangte munah zang hiam cih leh, Philistine mite le Israel mite gal kisim dingin ah a om laitak un ah, Philistine te a dingin ah Goliath i cih pen pi kua val sang ci hi ven maw, nak gol cihtak a gol pen. Tua in ah zing tawh nitak tawh Israel mite to bawl zel ahi ve. Bang dan a to hiam cih leh, no nong zawh bua ahih leh, ko teng khempeuh pen note nasem hi ding. Kei un, ken kong zawh, ko kong zawh bua ahih leh, no pen kote nasem hi ding, cih dan. To den, to den. Tua dan Goliath pen gol lua i ciang, ahi tak ciangah Israel mite nak kihtak mahmah ahi ve. Kuamah a do khia, Goliath do dinga, sim dinga, a kuankhia ngam, a paikhia ngam khat zong om lo hi. Ahi zongin ah David pen Pasian pen a om omna phatphat den ahih tak cianga, amah a dinga pen haksa vet lo khat hong suak ziau ahi ve. David a pa in a ute i ngalsimna munah a pai dingin a sawl tak ciangin ah, a phual a pa, a sanggamte omna mun, Israel ngalkapte omna mun a tun tak ciangin ah, Goliath pen Israel mite a to a awng thapai, awng ahi ve. Tua awtna a zak tak ciangin ah, David a dinga nak baih tuak lua ahi ve, a ngaihsutna sungah. Samuel a lian 17, 17 a neu 27na maw, 27na, bina lamah, a nungta Pasian ngalkapte a to dingin hih dawibia Philistine pa kua ahi hiam a ci hi ci. A sanggamte tawh a aw zak uh kibang ahi ve. Goliath awt pen a lamdang tuam hi tuan lo, a awt pen, a tona pen kibang. Ahi zongin a sanggamte ahi zongin ah, Israel ngalkap a dangten pen lau lua kisa in ah, ton kei uh, buk kei uh, kuamah a do khia, a kuamah kalsuan khia ngam lo. Ahi zongin ah, David a tun tak ciangin David in pen Pasian ngalkapte a do dingin ah hong kuankhia hi dawibia ci lel, ci ziau lel ahi ve. Hih kammal a zat theih nadingin ah David in Pasian tawh bangtan hun la, aman Pasian i vangliatna pen bangzah tak a tel. Hih a gol mahmah khat, a thanggilen mahmah khat leltak pen Pasian in hong zawhpih ding hi, Pasian in hong dosak ding hi, Pasian in hong sepsak ding hi, ka biak Pasian pen vanglian hi ci pen aman nak tel mahmah ahih manin ah aman dokhia ngam ngiat hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah bangin hong lausak? A sanggamten, David pen a sanggamten bang ci lai hiam cih leh, i pa kiangah om hithiat ding hi lel ahi ve. Hih tengah bang hong hi, a sanggamten zong muang lo hi. Na nuntakna sungah, ka nuntakna sungah na pil na siamna in hong cin lo kha mah ding hi. Topan hong sawl a, Topa aw za a, Topan hih sem dingin hong koih hi, hong deih hi cih i tel nak ahih leh, kuaman hong muang kei ta leh kalsuan kha ngam in. Topan zawhna hong pia ding hi. David zong Topan zawhna pia hi. A lungkham a, ni 40 sung ci ahi ve. Goliath i Israel mite a to pen maw, ni 40 sung tak ahi ve. David a tun tak ciangin ah, tua amau a toto pa, a lungkhamsak pa, an kam a limsak lo pa, David tungtawnin Topan Israel mite honkhia hi. Nang le kei zong Topan tua dingin a hong deih a, mite a lausak ding le mite a thanemsak dingin hong deih lo a, mite upna bang tan ciang tonpih to ding, a niamte pantah to ding, a thahat lote panpih ding, a thanemte tha pia dingin ah i Topa nang le kei hong deih hi. Denin ah thuciamsak Lai Siangtho thak ngah kei tak ngei. Kei, ka pau awk thei e maw. Lai Siangtho. Ci mai tawng e. Tua ah a gen mah bangin ah, Korin masa sung a gen mah bangin ah, Jesu pumpi nate na, mit ahi zongin ah, khut ahi zongin, khe ahi zongin, mit hong pen nak thupi hi ven. Kha mangthangte adingin i mit khitui tampi tak a takna in a mangthang kha tampi tak man ahi lam pen nak thupi hi. Neusak en. I mit khitui in na lian tampi tak a sep ahi lam pen mangngilh lo ding hi hang. Khut bek a thupi hi zenzen lo hi. Khe bek a thupi hi zenzen lo hi. Khitui malte thawl sungah kong kholsak i Topa in hong ci a. Tua khitui malte i a ngah pen tel taktak le hang pen bel nak manphat lua, luansak tak lua, i Topa adingin piakkhiat tak lua hi. Tua hi manin ah Pasian adingin neu cih khat zong om lo a. David a ompih pan nang le kei hong ompih a. I nisim nuntakna, innkuan sung, i maban, i sepna, i bawlna ah Goliath bangin ah hong to den in ah hong lausak nuam a, hong buaisak nuam a. Thutuam la tuamtuam tawh i manawt ding bangin hong manawtsak thei lo in ah hong lausak a om khak zenzen leh tuni-in Pasian tawh a kop, kei Pasian tanu. Den in ah Sianlun in a phatna langsak mah bangin ah Jesu tawh man kibangte i hi lawm a cih mah bangin ah Jesu hong piaksa hamphatna, Jesu tawh manphatna a kibangte, Jesu tawh a tonkhawmsa, Jesu pen ei sung a nungta ahih manin ah tua lau theihna tuamtuamte pen nusia zaw in ah i Pa i vangliatna, i Pa i sepzawhna, i Pa i thahatnate mah mitsuan zaw in ah David mah bangin ah ton loin mainawt in ah gualzawhna a la zo kim ciat dingin i Topan mimal kim khat ciat thupha hong pia ngiat ta hen. Nang lawhcinna, kei lawhcinna, Topa adingin kal khat kal nih i suankhiatna pen i Topan mite adingin nakpi takin a thupha hong hisak nuam hi. Joseph in ah kumpi huang sung a tun tak ciangin ah a sanggamte an taw ding a paite kiangah bang kammal zang hiam cih leh, tua Lai Siangtho tua sung ka sim tak ciang ka khitui luang ngaungau hi. Hih Joseph lungtang bang hong nei lehang mute, i lawhcin ni-in i unau in thuak lah het lo ding hi. Ei bel themkhat senpi lehang i unaute khong simmawh bawl nuam pong mate. Na sem ve ua, na thadah man uai ve, bangmah na neih loh uh hong kici nuam pah e maw? Joseph in a lungtang sungah Pasian in hih ding geelna a neih manin ah note hi lo in ah Pasian geelna tawh kei hih ciang a tung hi ing, lungkham kei un ci ngaungau liang hi. Mite adingin nang le kei Topan thupha hong hisak nuam a, Topa hong piak siamna tuamtuamte Topan ama ngam tangzai nadingin, ama minthan nadingin ah hong zang nuam mahmah hi. Tua ahih manin ah i kiphalna kah hi leh i Topan hong zat theih nading mun tampi tak awngin, mun tampi tak a nei i Pasian ahih manin ah i Topa ading mah kiphal ding hi hang. Leitung hun tomno cik bekbek i nuntak hun tomno sungin mite adingin thupha hi ngiat ding hi hang. I Topa minthan nadingin i nuntaknate zat sawm ni. An lak ding tampi tak om a, ahi hang an lak nasem tawmcin i Topa in hong ci. Tua an lak nasem i cih tak ciangin ah pastor sem dingin, pastor suak dingin ah cih dante ah luaisak pah lo in ah, pawlpi in ah khasum tawh tua bang hi zong masa lo in ah, Topa adingin ken bang pia thei ding, bang sem thei ding, bang huh thei ding, bang cih piakhia leng i Topa minthang ding hiam cih lungtang pai in ah, i Topa adingin i nisim nuntakna, i kampauna tawh, i sepkhiatna tawh, i ngaihsutna tawh, i thungetna tawh, i phatnate tawh i Topa minthangsak in i Topa mah liansak ding hi hang cih ken tuni takin ah, tomno cik khat mate tua teng, Pasian kammal hong pulak khia hi ning. I Topa mah it in ah i Topa mah zahtakin i Topa mah liansak ciat ni cih ken tua teng pulak in ngenkhiatna khempeuh Topa minthanna hi hen aw. Lungdam ei. Tha kingah mawk ei. Kisam kik ngelngel in ci. Topan Sian Hoih nu thupha hong piaksak ta hen. Tuni teci a pang man lote zong kitelsiam ni mate. Ina khat veivei hun suna zong gim sim ih maninah, chairman-te tungtawn a kiana mate, pang nuamten kian khin khe ong pang hon kia lela Topa min tawh aw, Topa lemsa nai lo ei. A ci siam ding Topa mimal kim thupha hong pia hen. Jesu kiphal mahmah ahih maninah tuzaninah Mission Sunday tawh kitonin hong it mahmahte a dingin, hong it mahmah lam i tel leh en zong, ei zong kiphal hi hang. Tuni inah Sian Hoih nu thungetna tungtawnin Topa Pasian a tapa tawh hong teelin hong lei inah siamna khat ciat hong pia inah Sia Lian Bawi neih vet loh khat pen pawlpi mite pulpit tungah zong a ding ngei het lo khat i neih pen Ken ka en mahmah hangin ah tua lai munah amah sangin kei ka thanem zaw hamtang ding ahih manin Topa hong piak tua siamna pen, dena Efesa sung hong sim mah bangin ah Pasian mite kigingsak khol un. Bang dingin Jesu Khazih pumpi a khangsak ding ci ngiat hi. Galkapte bang dinga training galkap dingin, lettamate bang dinga kihilh inn lam dingin, Pasian mite bang dinga kigingkhol hiam cih leh Khazih pumpi a khangsak ding hi. Halleluiah. Tua dingin ah i zakna om mah bangin ah i ki-apthakna hi henla, i Topa ading i kiphalna Topa hong suaksak ta hen. Tuzan nekkhawm a ne ding khempeuhte zong lungsim khensatna tawh nang adingah hong kiphal a singlamteh tungah kei vantung pan hong kumsuk nuntakna khomun ka hi hi. Na pu na pate un ah sehnel gamah ne in ah a gilkial kik dan uh a sih veve bang uh hi loin, ka si dawnin ka sa ne mite nungta tawntung ding ci-in ah i Topa in amah amah singlamteh tungah kiphal takin ah nuntak tawntungna i ngah nadingin hong kilui ahih manin, tuzan in ah bangci bangin ne leng ut i hiam cih leh Topa tungah i lungdam kohna le i Topa Jesu phawk kawmin Topa ka hihna bangbang in ah sermon i zakna mah bangin ka siamna hong lakin, nong piak talent hong lakin, tua pen nang adingin ka dam sungtan it helh lo in ah phaltakin ah kong pia nuam hi ci-in ah tua lungtang tawh tuzan in ah nekkhawm a ne nai lo teng in ah, tua lungtang tawh i nek nadingin ah Jesu min tawh hong zawn nuam ing. Nekkhawm nading a khensat teng hehpih takin ah hong ding un la maw taw. Jesu min tawh hong sam nuam ing. Khualtawngin hong hawm ding hi. I ngah kim khit tak ciangin lungdam ko khawm ding a, a kituakin a zang khawm ding hi hang. I Topa Jesu hong kiphal mahmah hi, nang le kei adingin. Sin nei lo a vekpi nong buai. A tute zong i vekpi in i Topa lungngai khawm ni. Ka mawhna khempeuh i Topa hong itna khatvei ngaihsun kik ni. Hong kiphalna, hong kiphal dan khatvei lungngai kik sin. Sisan hang bek hi. Na kammal khat bek kicingna hi. Ka sa lo kei nong hopih hi. Ka samna khempeuh na kammal sung kicing hi. Nong itna aw kumin ka nunna tha hong dim kik zel. Topa Jesu in ah kei nong phawk nadingun ah na zang zelzel un ci ahih manin, tuni Topa Jesu hong itna a sisan manphate, a liammate, ei a ding hong thuaksaknate phawk kikin, hong kiphalnate phawk kikin, ama tungah lungdam kohna tawh zangkhawm ding hi hang. Ken lungdam kohna nei ning. Pa, na hehpihna hangin ah na tapa Jesu kote nong pia a, nong it mahmahna na tapa piakna tawh nong lak man a tuah lungdamna kong ko hi. Tapa Jesu aw, kote a ding singlamteh tungah kiphal takin ah nangma uttawm thu tawh nong kipia a, na nuntakna kote a dingin nong kiluikhiat manin na tungah lungdamna hong ko ung. Kha Siangtho Pasian aw, hih lungdamna thu pilna siamna le theihtelnate in a kantel zawh loh, sisan vangliatna thu, Jesu hong hotkhiat hong tatkhiatna thu kote hong telsakin hong sangsak Kha Siangtho pahtawina khempeuh tang ta in. Topa Pasian, nong kamvaikhakte tuni-in ah zang dingin kithawi ung. Hih ka zatna uh hangin ah kiphal takin kote a ding hong kipia Pa kong phawkna hong hisak inla, nong piaksa pilna, siamna, cidamna, ludamna, Kha Siangtho talente nangma adingin Khazih pumpi lamkik nadingin ah phal takin ah a kipiakhia na tate ka suah nadingun mimal khat kim thupha hong pia ta in. Taksa dam lote adingin damna thak ka ngahna hong suaksak ta in. Kha zawngkhalte adingin kha thahatna thak ka ngahna hong suaksak ta in. Jesu min tawh siansuah in thupha pia in, khomun le lenggah tui ka zangkhawm ding a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Khomun hong khawm in ah i Topa pumpi i phawkna in ah a hong masa sa na zangkhawm ni. I Topa Jesu sisan manpha, amah tawh man kibang i hihna, mana lei na hih manun na pumpi uh nomau a hi loin Pasian a hi hi. Pasian minthan nading na zang un aw cih mah bangin Topa Jesu sisan manpha phawk kawmin Topa ka nuntakna nangma minthan nading hi ta hen ci-in lungdam kohna ki-apna tawh zangkhawm ni. I vekin i dingto ding guai. Topa Jesu tuaiphatna lasak sala in ah i vekpi in a tawpna, Topa nang adingin ka nuntakna tomno sung leitung ka dam sung na minthan nadingin kei zong zang, ka innkuan hong zang in ci-in i dinna mun ciat panin ah hih la sak kawm ki-apna nei khawm ding hi hang. Na sisan malkhat kicing napi, sit nei lo a vekpi nong buan. Ka zawhna khempeuh nong sawp siangsak hi. Nong itna sisan hang bek hi. Na kammal khat bek kicing napi, san lo kei nong hopih hi. Ka samna khempeuh na kammal sung kicing hi. Nong itna aw kumin ka nuntak tha hong kimkik zel. Amen. Halleluiah. Singlamteh tung nunna piak dong. Piak thei khe. kicing napi. Ka dai-ah nong hopih ding hi. Ka thuk hun ciangin na khut tawh nong phonglo hi. Nong itna ang sungah ka ngop ciang ka launa. Amen. Hallelujah. Declare it in Jesus' name. Amah ang sungah i tut ciang, oh, launa teng bei ta. Uklahna teng bei ta. Hallelujah. Amen. Sin nei lo, sin nei lo, singlamteh tung nunna piak thei khempeuh pia Jesu. Hallelujah, amen. A hoih lam nong heisak hi. Itna lianpen hong pia kum. Sin nei lo khatvei lai khutte lamto ni ei. Na khut siangthote lamto in lai Topa huan khan khawm ni. Na khempeuh a hoih lam hong heisak nadingin a kampi bek tawh ngil loin a nuntakna buppi hong pia pa hi. Oh, hallelujah. Na khempeuh pia dingin a hoih lam nong heisak hi. Itna lianpen hong pia kumpi To Jesu. Sin nei lo. Tua Topa tawh khatvei lungdam kohna nei khawm ni. Na khempeuhte a hoih lam hong heisak theih nadingin aman samsiatna hong thuak hi. Aman mawhsakna hong thuak hi. Aman mi mawh hihna hong pua hi. I mawhna khempeuh singlamteh tawh hong puaksak hi. Eite thupha i ngah theih nading hi. Na khempeuh a hoih lam hong heisak nading hi. Diktatna i ngah theih nading hi. Midik i suah theih nading hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Ora ra ba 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 ra ba. Samsiatna khangmui panin ah thupha khangmui hong laisak nading hi. Thukham zuihlahna panin ah, oh, thuak ding gimnate panin hong suaktasak in hong khia hi. Halleluiah. A sisan manpha hong puakhia Jesu lungdam ung ei. Kiphal takin hong kipia Jesu na tuah lungdam ung ei. Nang a dingin hong nungtasak in. Nang a dingin ka kam ka mukte uh, nang a dingin ka leite uh, nang a dingin ka khut ka khete uh kizang thei ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Na khempeuh a hoih lam hong heisak Jesu. Oh. Kote samsiatna tang khempeuh singlamteh tawh a pua Jesu pahtawina khempeuh tang ta in. Kote mawhna khempeuh singlamteh tawh kilhcip in a beisak Jesu na min siangtho kong pahtawi uh hi. Thukham zuihlahna hanga samsiatna panin ah hong suaktasak na sisan manpha hangin na tuah lungdamna kong ko uh hi. Na sisan manpha tawh nong siangthosakte a tawntungin hong siangthosak paisuak na hih man na tuah lungdamna hong ko ung. A uphuai, a sanhuai, a kip, a muanhuai na sisan tawh sianthosakna a ngahte ka hih manun na tuah lungdamna hong ko ung. Pa, tu zanin na tuah lungdam ung. Sun a kipan nitak dongin a nong ompihna lamdangte hong ngahsak in. Tu zanin Topa Pasian sianhoihnu tungtawn ka zak uh na kammalte om mah bangin ah, nong piaksa pilna siamna nong koihna munah lungdam takin neu lua ci om loin nangma na a sem na tate hong hisak ta in. Ka piakkhiatnate hong cimtaksak ngei kei ta in. Na hoihsep hong cimtaksak ngei kei ta in. Kote sungah lawpna hong guan den ta in. Na van khamkhuapi kong ciah uh tak ciang, kap kawmin kuankhia in a tuh ding khaici a pua mi in, lungdamin kikona tawh buhlomte puan inn ah hong ciah ding nong cih na kammal, Leitung ka dam sung bek uh hi loin Topa, vaninn nuam kong ciah uh tak ciangin ah zong lungdamsa in hong ciah na tate hong suaksak ta in. Halleluiah, lungdam ung ei Topa. Mission nasepnate ah Topa nang a ding ma a pangkha pawlpi ka hih khak man a tua angtang ung. Topa, hih na hoih sep mimal khat kimte tung le ka tu ka tate khang vua kizom paisuak ta hen. Oh, nong piaksa tanote in zong khamangthangte vei in ah pilna siamna na piak zahzah phaltak a pia tanote hong suaksak ta in. Hauhna letna na piakna zahzah in a khamangthangte a ding a pilna a siamnate uh, a sum a paite uh a pia khia ziahziah tanote hong suaksak ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nang hi ta hen ci-in Jesu min suangin lungdamna khempeuh gawmkhawmin na mai-ah kunin thu ngen a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, amen, amen. Nuam luang ei guai, i sia i vei-ate, i nung i mai-ate khut benin lungdam kawmkawm ni. Nakpi tak lungdam, nakpi tak lungdam ei.